Ki he talaʻofa mo e ono monū ke fakamonū ne fai mai ʻe Sīsū, ʻoku meʻa ai loto ʻoku ʻiate kitautolu. Fai ʻetau lotu pea ʻoku nautolu. Te u ʻiate kimautolu ke ʻaho fakamaau. 27, hangē ko e talaʻofa mo e ono, kamata ʻi he mo e lotu ki hotau ʻOtua. Monū ka fakamonū ne fai mai ʻe Sīsū. ʻOku meʻa ai lotu ʻiate kitautolu. Fai ʻetau lotu pea ʻoku nautolu. Te u ʻiate kimautolu ke ʻaho fakamaau. Lotu ki he ʻOtua ko ʻetau kavenga ia. Neongo e mafasia kātaki hono fua, he ko ʻetau koloa mahuʻinga pea ʻaonga. Pea ʻoku ke puke ne mai ia ki he ngataʻanga. Tuku ki he ʻOtua ʻetau fuʻu kavenga. Te ne ke ohi ʻo hono maama. Tauhi fiefia ʻetau mataʻikoloa. Ko ai ha mamahi, fakahā ki he ʻEiki. Ko ai ʻai, ko ia pē tokoni. Pea fai teunga ki he fakamaau. Pea te mau ʻamanaki ke nofo mo e Tamai. ʻOtua Māfimafi. Ko koe ko ʻemau Tamai, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfio. ʻAfio koe mei he maama ʻoku ʻikai fakapotopotoʻi. Ko ʻemau toʻukupu ʻoku fai atu ai ʻemau fetānaki. ʻA ia ʻoku toe ʻi ai ha taha mo e ʻAfio. Tokotaha pē he langi ʻoku mafola ka mo e ʻunivēsi ʻoku maʻu ia. Ko ena ʻe ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Tamai ko homau ʻEiki Huhuʻi ʻa ko Sīsū Kalaisi. ʻI nāunau ia ko e māʻoniʻoni. Ka manavahē ko e fakamālō. Fai ʻe koe e ngaahi ngāue ʻoku fakaofo. ʻOku ʻi ai ʻemau moʻui fakaʻoiku ai he fia fakakoloa. Naʻa ka pēpē ʻemau tuʻu he ngāueʻanga ʻo e efiafi. ʻO moʻoni ko e nima fai fakamoʻui ʻa e ʻAfio. ʻOku ke ʻomi kimautolu ka mau hoko e nāunau e ngāue ʻa e ngāue. Tāpuakiʻi kimautolu kuo hao he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Hiki homau leʻo pea te fua ho lotu. Fakafetaʻi pea mo e fakamālō kiate koe. Mau kole fakamolemole he ko e kau angahala. Kalaisi, ʻe naʻe pekia ko e fakamolemole ʻemau hia. ʻOua ʻe melele mo atu ai ʻemau kovi fua pē. ʻO atu ai homau pulunga ngaahi ke mau tā mo e puleʻanga. Vaivai ai fononga mo e mānava. Ke pē ke mau ʻiloa he toʻomataʻu ʻo ʻemau Tamai Fakalangi. Lau ai kimautolu e fānau kuo ʻi he ʻAfiona. Mālō mau aʻusia e ua fakamoʻoni he fakaʻotaha. Ke mau pea hao ai e ngaahi tuʻunga. Laumālie ʻia Sēpeti mo houʻeiki. Tamai ʻEiki, fai ʻe ʻoku fai he tokanga mo e ʻAfiona. ʻI mo e mālohi foaki mai he ʻAfiona. Manatua e hoa ka mai hono fale ke fai tāpuaki ai ʻa e kainanga kātoa ki Pilikali. ʻA e tau loto e fono mo e lotu ʻEiki ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku kei lau maʻu ʻi ho tokanga ngoue. Kei lau maʻu ʻi he mau tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Manatua e hopoa mei he ngaahi ʻaho. Fai mo tāku lau he moʻui ki he vete faingataʻa. ʻOatu e faingamālie kiate e sino ʻa e Tamai Laumālie. Tāpuaki ʻoku fakamālō kiate koe. Kainanga ʻi he Laumālie pule ʻa e fonua. Manatua ʻo Tamai ʻEiki tau loto ai e fua e kaveinga. Mafatu ki toki maama ko e kau mai ʻa e ʻAfiona. Manatua hono fale fānau fakamoʻopuna. ʻEiki kainanga ʻo pule ʻa e feohiʻanga. Manatua ʻo Tamai ʻEiki, ʻEiki ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Au tā mo au ke u fakamālō kiate koe. Kainanga ʻo vāhenga ʻEiki ke kau ai ʻa e Mafi Maʻu. Manatua mei loto langi ʻe te kei tali pavaha puleʻanga. ʻO taina ka masi mātuʻa ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Kainanga ʻe te kei tali ʻo e vahefonua manatua mei ho langi. Faingataʻa ko lave moʻui ki he vete faingataʻa. Manatua e tō ua ʻo nā ngalo e tauhi paʻanga. Kainanga ʻe siʻi mātuʻa faifekau ʻe sea fakalava. Kae kita ka mai ni spe kita ke kau ai ʻa e ʻAfiona. ʻE kainanga ʻe siʻi mātuʻa faifekau ngāue mei he ngaahi vāhenga. Kau mai kau sētuata fakakonifēnisi ke kau ai ʻa e Mafi Maʻu. ʻO nā ngalo ʻo mītia mei ho fofonga. Manatua ʻEiki ʻa e muʻa mālohi fai ange fatongia mo e lakanga. ʻE kainanga ʻe siʻi kau sētuata fua e kaveinga e ngaahi vāhenga. Ka ko e kole ʻa ke fua kaveinga pē mo e ʻAfiona. Manatua ʻe siʻi kau fineʻeiki ʻo e mau loto. ʻE kainanga ʻe siʻi ʻonau fatongia pea mo e lakanga. ʻE kau malanga ka mai kau akuna ke lotu pē ʻo ia kia e fua ʻo mau manava. Papa ʻi te anga atu ko ena ʻo siasi manatua mei loto langi. Kainanga ʻe leʻo malumalu ʻEiki ke kau ai ʻa e Mafi Maʻu. Tāpuaki ia ke u fakamālō kiate koe. ʻO e mau lotu siʻomau ngaahi fāmili ʻoku ʻikai lava mai. Laumālie ʻo e ʻOtua haele ʻo fai lotu maʻanau taha. ʻO nā ngalo mo vahefonua kaungāʻapi ʻi Kapote ki Uelingatoni. Manatua Fīnau ʻEna ke mo ko Saute. ʻA e Kōvana ka mai Prime Minister ngāue ʻi homau kiʻi puleʻanga. ʻA e meʻa lelei ʻa e puleʻanga ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Manatua e fatongia pea mo e lakanga. ʻAlu e mau lotu ki he fakatonga. Ke laumālie pē mau tangataʻeiki palesiteni. ʻO ngā ka mai ngaahi ʻaho ʻEiki ke kau ai ʻa e ʻAfiona. ʻO ʻa mo e poupou ʻoku fai manatua mei loto langi. ʻE kita pule ʻo nā ngalo te kei tali mo e lai mo e fakamāpopo. Manatua e pule ʻo Tongatapu ka mālō ngaahi vahefonua. Kau pule kotoa e fakatonga ʻEiki ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Manatua e kau pule kotoa e fakamuli ʻEiki hapai pea hanga atu kiate koe. Pea siʻi mo vaivai ʻaloʻofa kae langa lotu pē muʻa langi. Manatua ia ke u fakamālō ki he ʻAfiona. ʻE lava ko e fuolele atu ko hono mo hono fale. kaeʻumaʻā e Fale Alea ʻo Haʻa 22. Minisitā Nisi Naikakala mo hono fele ke fai tāpuaki ai ʻa langi. Kui Pele Hake kaeʻumaʻā e houʻeiki nōpele. Palēmia kaeʻumaʻā kinautolu ngāue puleʻanga. Ka ke taulalo ʻe Tamai ke kau ai pē muʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ke vilingia e fuakava ko ia ʻe mataʻikoloa. Au tā mo au ia ke u fakamālō kiate koe. Foki ko e foua ʻafio mai siʻota mai ʻo ʻEiki. Neongo ko e vaʻa ʻene uta laumālie ʻo e ʻOtua. Hāʻele mai Fale Alea ʻo koloa atu ki lalo e poto ʻo e tangata. Kovi mo e pele ʻa e ngāue maʻa mo haohaoa. Hiva mo e lotu ʻoku toe teʻeki ke tau ʻi ai pē muʻa mo koe. Ngaahi fatongia ʻosi ʻa Siu hanga mei Kuateua ki hono kuata. Manatuʻi e fakavaʻe fonua ʻoua naʻa ngalo mei ho fofonga. ʻAlofa ke tau fua kavenga pē muʻa mo e ʻAfiona. Tau ngāue ʻa e lotu pea fai ʻa homau teuki. Pau ko e mālohi ʻi he huafa pea ʻaloʻofa ʻo Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. Lēsoni lau ko e ʻuluaki lēsoni ngāueʻanga ʻa e ʻOtua. ʻOku ui ai e tohi ʻa Paula ko e ʻAposetolo ki he kakai Hepelū. Hono 11 ʻo e vahe. Pea ko hono ʻuluaki ki he fitu. ʻIa pea no fai. Ko eni, ko e tui ko e tuʻunga ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki lelei ki ai. Ko e fakamoʻoni ʻo e ngaahi meʻa taʻeʻamanaki. Ko ia naʻe maʻu ai ʻe he mātuʻa ʻa e ongoongolelei ʻo e tui. ʻOku tau ʻilo ai, naʻe fakatupu ʻa e ngaahi maama ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻilo, ʻiloa naʻe ʻikai ke fakatupu ʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe hā mai. Ko e tui naʻe ʻoatu ai ʻe ʻĒpele ki he ʻOtua ʻa e feilaulau lelei hake ʻia Keini. Ko ia naʻa ne maʻu ai ʻa e fakamoʻoni ʻo fakatonuhia ia. Ko e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua ki heʻene ngaahi foaki, pea ʻoku ne kei lea ʻaki ia ka kuo mate ia. Ko e tui naʻe hiki ai ʻa ʻĪnoke ke ʻoua naʻa hoko kiate ia ʻa e mate. Naʻe ʻikai ʻilo ia, koeʻuhi kuo hiki ia ʻe he ʻOtua. He naʻe teʻeki fai hono hiki, pea ne maʻu ʻa e fakamoʻoni ki heʻene fakafiemālie ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he taʻemaʻu ʻa e tui, ʻoku ʻikai mafai hono fakafiemālieʻi, he ko ia ʻoku tui, ko ia ʻoku tui ʻoku ʻi ai ia, pea ʻoku ne totongi kiate ia, kiate kinautolu ʻoku ʻa koe Tuʻiʻanoa, hili hono vaki ʻa e ʻOtua ki he ʻaho ʻa e Tamai. Naʻe manavahē ʻa e maʻu e vaka ʻi he fakamoʻui ai hono fale, ko ia naʻa ne fakahā ʻi hono kovi ʻo e maama ko ia, pea ne lavaʻi ai ʻa e fakatonuhia ʻa ia ʻoku ʻi he tui. Fakamolemole ka tau ngata mei ai. Ko e mita lōloa ko e 628 e himi, ko e mita lōloa 628 e himi, mita lōloa. Tauhelo ʻa e ʻOtua ne nau toʻa he tau. Ke mou laka ki muʻa ʻo tāpupu atu. 628 mita lōloa ke mou meʻa ke tau toe hili. Tauhelo ʻa e ʻOtua ne nau toʻa he tau. Ke mou laka ki muʻa ʻo tāpupu atu. Kolo e kunga ne nau sio pea pē ke maʻu e kalauni. ʻO meʻa noa ai mate ʻe toʻa ʻenau tui. Fanongo ki he ono e konga ko ia naʻa nau tui pea tutuʻi ki muʻa. Liʻaki ʻenau moʻui, foaki ki he ʻOtua. Mālō e hiva mo e meʻa hili. Konga mei he folofola māmā māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Manako e loto. Fai ki ai ha ngāue ki ai ngāueʻanga e efiafi. Tuʻu ai e tohi ʻa Hepelū, lēsoni 8. 11 e vahe. ʻOku ʻi ai ʻa e 40 e veesi. Pea mo Hepelū vahe 12, veesi 23, lea pē ki muʻa. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e meʻa ʻi he teuteu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa lelei hake moʻo tautolu, ke ʻoua naʻa fakahaohaoa ai ʻa kitautolu, kae kau ai ʻa kitautolu. Hepelū vahe 12 veesi 23, lea ki muʻa, ʻo sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e tui. Ko e konga ia mei he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Tau lau ko tape, ko e toe mahino. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. Tapu ki hono Saione, folofola kuo tō ki moʻunga. Tapu ki he houʻeiki, e fale ʻo haʻa matāpule. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Tapu ki he Pule Vahefonua, Pule Feohiʻanga, ongo vāhenga, Sekelitali Fakavahaʻapuleʻanga, Koloa Takamasi Mato, kau paʻanga, kau maʻasi mato he sea fakalao. Tapu ki he Sekelitali ʻo Vahefonua. ʻA e ʻumaʻā e siʻi talēkita kae ʻumaʻā e kau ʻinisipēkita, kau sētuata, kau fineʻeiki ʻo e lotu, ongo mītia, ʻa e ʻumaʻā e kau malanga kae pehē ki he kau akonaki. Lotu feʻunga tau mo e finemui ʻo aʻu ki he fua tau manava. Kae tangata ʻiate au fai ki tuʻa. Kae ʻatā ke fakamonū ʻa e koloa ʻo e fefine. ʻIkai fuoloa e ngāue ʻo e fefine. ʻA pē meʻa te tau aʻu ki ai, tui hotau loto kae tuʻutuʻuni ʻa e Laumālie. Ko e meʻa ʻi he teuteu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa lelei hake moʻo tautolu, ke ʻoua naʻa fakahaohaoa ai ʻa kinautolu kae kau ai ʻa kitautolu. ʻO sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. Ko Paula eni, tō mai he efiafi ni, ʻi he fai pē hano fakamanatu, ʻi he fai pē mo hano fakatokanga. ʻE kinaki ʻa Paula ki he kāinga Hepelū. Tala ʻe Paula ki he kāinga ko e tui, ko e tuʻunga ia ʻo e ʻamanaki lelei. Naʻe ʻi ai e kiʻi mātuʻa naʻa nau fakamoʻoni heʻenau moʻui. Ko e ua ko e ʻofa ki honau ʻOtua. Ko e mātuʻa loto muʻa. ʻE fai ai e tangataʻi-fale ʻa e ʻaposetolo ki he kāinga Hepelū. ʻE toki pehē ai ʻe Paula, ko e meʻa ʻi he teuteu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa lelei hake moʻo tautolu, ke ʻoua naʻa fakahaohaoa ai ʻa tautolu, kae kau ai ʻa kitautolu. Sio pē kia Sīsū, kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻA ʻoku ʻi he malanga ʻo e efiafi ni. Tau vahevahe ʻa e meʻa ʻe fā, ua. ʻA e meʻa kuo teuteu ʻe he ʻOtua ke tau fiemālie. Ua, ʻa e kakai ʻe fakahaohaoa ai. Tolu, ʻa e kakai heʻikai fakahaohaoa ai. Fā, ʻoku tau kāpui ai. Lelei e mā. ʻUluaki pē ʻetau malanga, ʻa e meʻa ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua ke tau fiemālie ai. ʻA e meʻa kuo teuteu ʻe he ʻOtua ke tau fiemālie ai, kaungā ongosia ʻi he ʻEiki ko e moʻui. Fononga ʻa Paula he vaʻa hala naʻe ʻi ai. Naʻa ne ʻoatu e vaʻa hala, naʻa ne foua ko e lelei taha ia ki heʻene moʻui. ʻA e tālunga ko ʻene fononga he hala Tāmasikusi. Ko ia ʻa Paula ʻe he ʻOtua, ko e ui mei he mate ki he moʻui. ʻAho ē, ʻoku pehē he moʻui ʻa Paula, ʻā, tapu ʻo fakafoʻou. Ko e leʻo naʻe ongo kiate ia, Paula, tuku kiate au ke u fakahā kiate koe ha potu. Ka te u ngaohi koe ke ke hoko ko hoku mateaki. ʻI he lolotonga hoʻo kei moʻui, te u ngaohi koe ko hoku mateaki. Pea te ke fua e kaveinga, lolotonga hoʻo kei moʻui, pea te u ngaohi koe ke hili ʻo ho hingoa ʻi māmani. Ko e kiʻi ʻaho ē, kuo fetaulaki ai ʻa Paula pea mo e faingataʻa. ʻA ko e ʻaho naʻe māmani ai hono laumālie, ʻo ne tafoki kakato, ʻo ne tali e ʻEiki ki hono ʻOtua. Hoko ʻa Paula ko e pou ʻa ia ʻe ngaahi koloa. He kuo ui ʻe Sihova mei he mate ki he moʻui. Taha, ʻa e meʻa kuo teuteu ʻe he ʻOtua ke tau fiemālie ai, ko Sīsū Kalaisi. Kuo teuteu ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻAlo ke hifo mai ki he mala, pekia. Pea ne toto. Naʻe meimei ke tangata ʻa Paula. Ko e au ke mate hangē ko Kalaisi. Ka kuo u moʻui, ka ʻoku ʻikai ko au, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Ko e fuʻu moʻui ʻa Paula, kuo ne tali ʻa hono ʻEiki. Lolotonga pē ʻene fononga he vaʻa hala, faingataʻa, ui pē ke mate ke moʻui. He ko ia pē ʻa e meʻa ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua ke tau fiemālie ai. ʻOku teuteu ʻe he ʻOtua e laumālie. ʻE fakamoʻoni e ʻaho ʻene toetuʻu mei he mate, hāʻele ki he Tamai, ke polopolo e tau ʻo māmani. Naʻa ne folofola ki heʻene kau ako, mou tuku ange au ke u ʻalu. ʻOku ʻaonga ʻeku ʻalu ke u hanga ʻo kole ha fakafiemālie kiate kimoutolu. ʻAho pē ʻene hāʻele ki hēvani, ngatoa loto langi, ko e momeniti ia naʻe toe ai e ʻalu ki heʻene Tamai. ʻAho ʻo e Penitekosi ni. Fakamoʻoni. Kuo ʻosi. He naʻe ʻikai ʻalu ʻa e ʻAlo. Fēfē nai kitaua ʻe ngaahi. Kuo ʻomi hota fetongi. Kuo langa. Ke taʻengata. Ke tau hū ki ai, he ko e koloa. Tolu, ua, ʻa e kakai ʻe fakahaohaoaʻi. Kakai ʻoku tui mo ngāue. Fakamoʻoni ʻa ʻEpele, feilaulau naʻa ne fai. ʻIlo ʻe ʻEpeli ko ʻene ngāue ka ʻafio ʻa Sihova. Ka ʻilo ʻe ʻEpeli ko ʻene feilaulau, ko e lava ʻo e loto, ko e tui pea mo e ngāue. ʻOsi ʻaho ʻa e moʻui ʻa ʻEpeli. Tali ʻe he ʻOtua ʻa e ngāue ʻa e tamaioʻeiki. Hōifua ki ai. He naʻa ne lio. Naʻe ʻikai te ne toe tuku ha meʻa. Filifili ngaahi pela kehe. ʻOmi kuo pālangi kakala ki he Sihova. Tali. ʻA e kakai ʻe fakahaohaoaʻi. Tauhi. Kakai ʻoku tauhi honau lakanga. Talamai ʻe he palōfita ko Taniela, ʻalu ke aʻu ki he ngataʻanga. Te ke tuʻu ho lakanga ki he ʻaho ko ia. Talamai ʻe Paula ki Hepelū, sio pē kia Sīsū. Ko e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga ʻo e. ʻOku lōloa e. He ko ia pē, ʻa e meʻa ʻe kakai ʻe fakahaohaoaʻi, talangofua. Fakamoʻoni he fale ʻo ʻĒpalahame. Folofola ʻa Sihova, ʻomi ho foha. ʻA ho foha tokotaha pē ko ʻAisake. Naʻe ʻikai toe lea ʻa ʻĒpalahame. Naʻa ne fai fakalaulau pē. Manatu ʻa ʻĒpalahame he pēteliake ko Sihova. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova pē kuo toe fekau mai. Fai. ʻA e fakaʻofa ʻa e taʻe, ʻa e fua ʻa e manava, ʻa fimo e pepie, ʻo fē ko e lami. Tui ʻa ʻĒpalahame he, kuo takalaki. ʻE Sihova ha lami, ke fai ʻaki ʻa e feilaulau. Tolu, ʻa e kakai he ʻikai fakahaohaoaʻi. Kakai ko ē naʻa nau kalanga he ʻaho ʻo e fakamaau. Tutuki ia ki he ʻakau. Tutuki ki he ʻakau. Ko e kakai ia he ʻikai fakahaohaoaʻi. Kuo nau tutuki ki he ʻakau. ʻAho ʻo e pekia. ʻAho ʻo e kolosi, lea ʻa e kaihaʻa ʻe taha kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fakamoʻui kitautolu. Kau mo ia he ʻikai fakahaohaoaʻi. ʻA e lea ʻa e kaihaʻa ʻe taha, ʻoku taau pē ia mo taua. Ke ta tutuki. ʻO ia ko e hia na. Ko e tangata. Haohaoa. Māʻoniʻoni. ki hoku puleʻanga, manatuʻi au ko e lelanga. Tō e koloa ke kai palataisi. Tuʻu ia e tamaioʻeiki. Toʻo mei he ʻauhanga tāmateʻanga e puleʻanga, mei he mate ki he moʻui, ke kai palataisi. Ia mau ʻi. Pita lau 7. 90 e himi, Pita lau 7, ʻa e ngāue pea fakaʻapaʻapa, ʻoua ʻe pule mo e ʻoku mate. 90. Pita lau 7. Tau hiva ko tuha ko ngāue pea fakaʻapaʻapa. ʻOua ʻe pule mo e ʻoku mate. Tui ʻi loto fakafoʻituitui ʻemau moʻui, mau tuʻu maʻu he mau tui ki he folofola. ʻOtua. Mālō tāpuaki fakamonūʻia. ʻE sino vaivai, fakatatau ki he efuefu pē, pē moʻui, mālō ʻaupito kei tokoni. Ko e kiʻi faingamālie kotoa pē, tuku ke mau lava fakamahuʻingaʻi e fakaʻatamai kiate koe, he ʻoku fakamālō ʻaupito pē taha. ʻE ʻi ho Laumālie fakafoʻou ʻemau moʻui. ʻA ʻaonga siʻi miniti kotoa pē ʻoku mau holi ki ai. ʻI he taimi ʻo e kaveinga kuo fokotuʻu ʻe kimautolu ko homau ngaahi fatongia lakanga. Fakafetaʻi, mālō ʻaupito ʻa e feitaulalo. Mālō, mālō pē Sele mo e fānau. Tāpuakiʻi kinautolu kotoa pē, fai mai tokoni he ngaahi kaveinga mo e fatongia ʻo e lotu. Mānava meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona, ʻa e holi homau loto, ʻa e kakano ʻo e siasi, ko e ngaahi tūkitā ʻoku fai ki ai, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Teki atu e poʻuli ke mamaʻo. Tuku ke tau feohi mo tau feʻao. ʻO tuʻu maʻu ai pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he ngāue lelei kuo fai ʻe homau Tamai. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi ʻoku ngaahi fai pē ki taʻengata. ʻĒmeni.